good brother Kuäär Gayut. What's up? Ci yɛn diaal ner. Hey, good brother Doc, how are you? Mal mi gɔaa, mal mi di̱i̱t. Yɛn wedini long time. Nice to see you. Elizabeth Nyakatut. Hey, Nyabaŋɔŋ, what's up? Yɛn wedini Mathu, long time indeed. Nyiŋ Malkɛn. Hey, how are you, good brother Galuk? Kueth Diɛw Dɛŋ, Kueth Dɛŋ. I think again, Kueth Dɛŋ, how are you? How are you, good brother Tut? Hey, Thijin Tuaŋ. How are you, beautiful? Nyalat Bol. Shiner, sweetheart. Mal yɛn diaal. Ala jɔw dee liŋ yɛn ɛ gɔaa muc. Song. Malɛ. Thank you, Nyatut. Thank you. Nice to see you. Mi mal yɛn mal kɔ gatkun ka thin mal kɛn. Hey, thank you, Gat Bishop. I'm here. Nath Mala, Male, Kerbino. How are you, good brother? Long time indeed. Nice to see you here. Kur Tut, cɛ ji̱ nɛr. Tut, cɛ ji̱ nɛr. Yɛn i̱ Tut dag wala gui yɛn a? I don't want much light. Cɛ ji̱ nɛr Nial Komodo, cɛ ji̱ nɛr. Ben Wang, how are you? David Nial. Cɛ yɛn diaal nɛr, cɛ yɛn diaal nɛr. It's better. Okay. Okay, it's not too dark anymore. So yɔ an ta dhɔra yɔ, but ta kui̱cä dɔ̱diɛn. Ko yɛn ŋuan anɛnɛ kä the other sitting room, but I have another sitting room. Cɛ yi nɛr nyuɔn. Ciɛ mar. Cɛ yɛn diaal miss, it's been a long time. Facebook cɛ rɔɔdɛ lɛ woc thin ɛmɛth. But tëëkɛ mi very important mi ci yɛn doŋ walɛ very important. And I want everybody to share this message, especially kä nɛy ti te kä Melbourne guamɛ. Somebody already called me. It's very important message. Go̱r ɣöö yɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn ba kɛ ɣöö ba yɛ ba la lär kä go̱r ɣöö bi yɛn share kɛ ɣöö mi tëëkɛ ram mi cia friend. Dɔ̱ŋ bɛ wä jek kä ji̱. You know. Go̱r ɣöö message mɛ bi yɛn share mi jɔwdä bä mi kui̱ yɛ dee yɛn lar dee tiec nyual. Cɛ yɛn nɛr baba pɔk. Cɛ yɛn nɛr long time tëëdi. Okay. Anyway, ciɛ mar ɛn bä message dee bä jɛ tok kɛ nhiam dee lar yɛ ta lɔaac ki dee lar yɛ, and I really miss you all. Cä nan kɛ Facebook mɛth. But ci ɣöö dɔ̱ŋ cien bi ben thi̱n, Facebook ca päl kɛ lät kɔ̱kiɛn te dɔ̱ŋ latdä thi̱n wän. Ko latdä activity ni diaal thi̱n. Latdä ni nyin community kä bi ben mi la personal kä bä. Ŋot mi te mi go̱rä latdä thi̱n ba jɛ lat. In that case, ca stop. Ɔ mi te mi lunä la ɛn. Ɛn cä ben kɛ very important message kä go̱r wä bi yɛn a luäk kɛ share. Message mɛ duŋ community. Mi go̱r wä ba ben lat yɛ, especially nɛy ti te kä Melbourne guamɛ. Go̱r wä message mɛ, go̱r wä bi yɛn a liŋ, kä mi ji̱ ram mi te wi̱c mi te diɛn bä. Gua wä dee yi share kɛ wä tëëk ram mi te kä Melbourne guamɛ. Mi dee wä jek ji̱. Kɛ wä nɛy diaal ci kɛn te kä Facebook randɔ. Ɛnɔ. Gua cä yɛ nɛr. Dee bi nhial ci ji̱ nɛr. Yual Thiɛp ci ji̱ nɛr. Yual Thiɛp. How are you, good brother? I will call you later. I will call you. Bi ji̱ yɔt ikɛ. Clear bä. How are you? Te ku yɛn in trouble a go̱o̱r ni wä guɛc i̱ yɛ. King Deng, how are you, good brother? It's been a long time. Nice to see you here. Ci ma miss all my friend, huh? Facebook ca riɛk. Ca riɛk. Joseph Nhial, how are you, good brother? I miss you. I miss you. Gua ɛn a luwa kä message in bäkɛ gua mɛ. Ɛn cä ben kä yɛ. Yɛn ciɛ marä diaal a wäni kä ji̱ Africa, a wäni kä ɛni raan, ɛni gua̱a̱th tɛth thi̱n kɛ kɔn Nuɛri, Facebook mat kɔn kä banɛ ri kɔn thuk thi̱n. Ki mi te mi cieŋ kɔn ŋɔ̱ŋ bä banɛ jɛ liŋ thi̱n. Gua̱a̱m bi gua̱a̱ kä kɔn ko cakɛ wä banɛ tekɛ communication. Ki dee kɔn mi ŋɔ̱ŋ kɔn dee kɔn a thuk cɛk kɛ Facebook. Ɛ easy loŋ dhan telephone mi yɔt kɛ ni jɛ. Ko mi yɔt ni ti ŋuan ni kɛ rɛy community kɛ cikɛ dee loŋ kɛ jek. But Facebook ram wi̱i̱ a liŋ kɛ liŋdɛ di nɛ wä la duɔr at the same time. Ciɛ mi yɛn ɛ ti tɛ. Mɛn kan ni jɛ yɔt yɛ kɛ telephone dee anaŋ long time. But ko ɛ message tɛ bi ram cu liŋ. Message mɛ message community mi go̱o̱r wä kam yɛ. My apology. Dee kam ji̱ wecda guamɛ. Kɛ ɣöö cä delay kɛ tam mi dɔ̱ŋ dee ruac mɛ dee lat kɛ jɛ. Kä ŋäc kɔnɛ ɣöö rɛy wec guamɛ lɛ ni na thin. Ɛn busy lɔŋ. Cɛn rɔŋ wala luaŋ kɛ ɣöö bä ruac kɛ na kɛ telephone. But ko ci Kuoth nhɔk ko ɛ duŋ wec cɛ jak kä ɣöö nɛ cɛ telephone cɛ jɛ pick up. Kɛ jɛn thaak ɛmɛ kɛ ɣöö kän Kuoth nhɔk ɛn ɣöö ruac ɛmɛ ba jɛ lat ki bɛ wä a ka̱n ɛ lar yɛ yɛn ɛ ti kɔ̱kiɛn. Kɛ run dee raan ɛ ŋɛɛr ɣöö kä ŋu ka̱n ɛ liŋ ɔnɛ. Ruac ɛmɛ naŋ rɔɔdɛ kɛ tin ci tuɔɔk rɛy dhɔaaran jɔk mi. Ci mëë ci kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö ciɛ man ni kɔn ti ŋuan ca kɛ däk. Ɛ ja̱a̱ŋ nyiec nak kɛ kɛ. Nak kɛ kɛ ni ciaŋ. Kä näk cɛ tuɔɔk kä ɣöö nɛnɛ kɛn gaat kɔn tin kula het kä kɔn kiɛ ti la politician ni kiɛ gaat kɔn ti buɔ̱m buɔ̱m ti dee cieŋ kula gaŋ kiɛ dee kɔn kula gaŋ. Cikɛ rɔɔdiɛn däk kä piny. Ala ɣöö ti ramɛ kɛ movement dɛ bɛ däman bɛ ji̱ nyir kä ɣöö guic jɛ wä nɛnɛ. Het ni wut ɛmɔ kiɛ lo̱k ni ram ɛmɔ kiɛ movement ɛmɔ lo̱k jɛ. I̱ bɛ gua̱ndɛ bɛ jɛ näk i̱ bɛ ji̱ kuaarɛ bɛ kɛ näk ɛ ɣöö thuk ni ciɛ mani. Thilɛ mi ŋäcɛ thi̱n. You know. Ci kɔn diaal rɔ̱dan, ci kɔn rɔ̱dan däk kä piny. Ala ti ram kɛ movement dɛ kɛn kɔn rɔ̱dan mat gua̱a̱th kɛl kä ɣöö dee kɔn riɛk ɛmɛ. Dɔ̱ŋ dee kɔn ɛ thuk kɛl ala gaat Nuääri. Nak a ram ɔ kɛ näkdɛ. Bi group tɔt bä rɔ dol bɛ jiɛn bɛ buɔ̱mdɛ bɛ jɛ wä nyuɔth Nuääri. Ko ci kɔn rɔ liŋ ram a wä bä power dä. Ba wä nyuɔth ŋak ala gat gua̱a̱th län. Ki nyɛ ma län ɛmɔ ki gat ma län ɛmɔ, whatever is. Cɛ tuɔɔk wä nɛnɛ ca cieŋ ti ŋuan kä kɔn ca kɛ däk. A kɛn gat ti la gat kɔn. Cɛ tuɔɔk bä kɔn ni tin dɔ̱ŋ te kä movement ni ti go̱o̱l. Cɛ tuɔɔk kä wä nɛnɛ ci kɔn rɔɔdan liŋ ci kɔn jäl kɛɛl. Nakɛ ciɛ mani dan go̱o̱li i̱ kɛ ɣöö cien ŋak bi ja path i̱ kɛ ŋak cien bi ja ɣöö bɛ te wä te gua̱a̱th ki ba buɔ̱mdɛ ba jɛ ŋa̱c. You know. Cɛ tuɔɔk kä ɣöö cakɛ nyuur ɛ gua̱a̱mɛ. Cakɛ nyuur kɛ ɣöö thiec na rɔɔdiɛn ɛn ɣöö riɛk in ci kɔn jek dhɔran. Ki mi näk ciɛ mani dan cɛ rɛm i̱ banɛ jɛ thuk. Kɛ ɣöö ti ram mi gua̱a̱dɛ, ti ram mi gua̱a̱dɛ kiɛ gɔaa ɣöö dee nɛ ben kɛɛl. Sorry. Your message is caught my attention. Anyway. Ci East Jikäny ala gaat Jikäny. Cikɛ nyuur. Kɛ ɣöö guic kɛnɛ riɛk ɛn ci cieŋ däk kiɛ nak kɛnɛ kɔn. Bi kɔn ɛ thuk kɛɛl ki ba thuk go̱o̱li. Cɛ tekɛ group opposition mi ci nyuur gua̱a̱th kɛɛl. Is called like cärɛ kɛ guecɛ jɛ cärɛ kɛ Dinka elders. So ci nɛ kɔn ti di̱t ni kɛn ala Nuääri kä Jikäny kä East Jikäny kɛɛliw la gaat Jikäny. Cikɛ nyuur kä ɣöö thiec kɛn gaat diaal tin tekɛ movement ni ti go̱o̱l. Min ku te ram kɛ kuäärä mi go̱o̱rɛ ɣöö bɛ support. Cikɛ nyuur kɛɛl kä Melbourne gua̱a̱mɛ kä ɣöö riɛk ɛn ci kɔn jek thɔŋ mi. Go̱o̱rɛ ɣöö banɛ nyuur kɛɛl whether ti̱ni tëëkɛ raan mi ku support gɔaa ɣöö banɛ cieŋ Nuääri banɛ jɛ gaŋ kɛɛl. Pal ni movement ni diaal in ci kɔn kɛ create kɛn movement ni ti ti̱n tämɛ. Dee kɛn dhɔran. But ca ji̱ pen ɣöö di ti gua̱du kiɛ di raandu support. But nhɔkɛ ɣöö nɛnɛ cieŋdan a ci däk. Gɔaa ɣöö bi la̱tdu ki banɛ let kɛɛl. Banɛ te kɛɛl kɛ unity. Banɛ unity banɛ jɛ la̱t kä ɣöö banɛ cieŋdan banɛ jɛ gaŋ ki banɛ kuay ti kɔ̱kiɛn tin ken li̱w banɛ kɛ gaŋ. Cäŋ tëëkɛ kuäär mi ku support gɔaa ɣöö gaŋ cieŋdan. Ala gaat Nuääri. Cikɛ ben kɛɛl kɛ ɣöö kɛn nɛy diaal bikɛ nyuur gua̱a̱th kɛɛl kiɛ bikɛ la̱t. Min te dhɔran bi kɛn ɛ la̱t kɛɛl, no matter cuɛ bi guic ɛ la ɣöö ɛ raan IO. Mi go̱o̱l ɛn lät kɔnɛ ɛ ɣöö ciɛ manidan. Cakɛ bi näk ɛ thilɛ kɔn thi̱n. Ala kɛn nɛy diaal ɛ tɔ̱ cikɛ nyuur gua̱a̱th kɛɛl kä ɣöö banɛ duŋ wecdan banɛ jɛ la̱t. Anyway, tëë comment nikun kua ku pay attention kɛ kɛ. So ci kɛn nyuur kä ɣöö nɛnɛ ruac ɛmɔ ɛ jɛn ɛ lär rɔɔd tämɛ kä ɣöö jäl na kɛɛl. Ala ɣöö run ti na kɛ fundraising mi latkɛ. Fundraising lat jɛ run luaak Kuɔth gua̱ndan ni Wakɔw kuɔn. Ala cɔɔny Nyakumɛ. Ɛ jɛn gua̱a̱m ba fundraising ba lɛl thi̱n, ba tok kɛ thaa 3. Thiecɛ yɛn ciɛ mandidan diaal tin te kä Melbourne gua̱a̱mɛ kɛ ɣöö cäŋ ɛmɔ gɔaa ɣöö dee yɛn ben. Ala ɣöö nɛmɛ la latkɛ jɛ every week ti na kɛ meeting thi̱n kɛ Nuer elders kɛn diaal. Ci kɛn ɛ go̱r ɛn ɣöö bikɛ kɔn nööŋ kɛɛl. Ɛn a raan a ɣöö pat ɛn mi ca kɔn bi ni Nuɛri jäl kɛl ɛn jɛn ɛn go̱o̱r ni jɛ cuɛ guic inɔ. Guɛc nɛ ni min bi ciɛndan rial kä kɔn ni tɔ wa kä wä defeat. Wa kä wä joc mäni ɛn kɔn thilɛ kɔn cieŋ. Ban mɔ kɔn lät ɛ bum kɔn diɛl ɛn gua̱a̱ ti thi̱n ɔ. Bɛ kɔn jakä wä nɛnɛ banɛ mundan kiɛ dhɔran banɛ te thi̱n. Kɛ ci ciɛ manɛ danɛ tɛr kɛ lɔcdiɛn kɛɛliw. But ca lar ɛn ɣöö ci thil ram kɛl mi dɔ̱ŋ dee jɛ luäŋ ɛn ko̱r ɛmɛ. Ɛ läth canɛ rɔ mat kɔn diaal. Ciɛ guic ɛ la ɣä raan kumɛ nɛmɛ kä ciɛn guic ɛ ji̱ raan kumɛ nɛmɛ. Nɔmɔ ɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ kä kɔn. Ko̱mɛ ɣam kɔnɛ. Ɛ ɣöö raan dee ŋa̱th ciɛ nɛy ti bi luäk a naŋ kɛ cieŋ ciɛn kɛɛr kɛ jɛ kɛnɛ mɛ in future. Dee kɔn a affect kä ɣöö den thil mun mi dɔ̱ŋ den cieŋ thi̱n. La wä fundraising ɛ run. Luak gua̱ndan kä pastor Wakɔw cɔ Nyakumɛ. Ɛ jɛn gua̱mɔ ba wä lɛl ba wä la̱t thi̱n ɔ. Ca kɔn diaal invited, ca kɔn diaal la lär. A ɣöö banɛ ben. Ca luäkun ca kɛ jäl, ca nɛ diaal la lär. Ba dɔ̱ŋ tëëkɛ ram mi kɛn ɛ liŋ. Ji̱ ram mi kɛn ɛ liŋ ɔ. Ca jiök ɣöö ba jɛ bä la̱r ji̱. Ba jɛ bä la̱r ji̱ dee jiök ɣöö my apology kiɛ sorry kɛ ɣän cɛ late kɛ ɣöö ka̱n ben kä yɛ on time. Ɣöö ɣän busy. But ca nhɔk ɛn ɣöö ba riɛny kɛ jɛn time ɛ tɔɔt ɛmɛ. Kɛ ɣöö ɛ very important ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö mi ci Nuääri cikɛ lɛ tekɛ elders ti bi nyuur kɛɛl, bikɛ gaat ben ruac kɛɛl, bikɛ gaat jiök ɣöö cieŋ ja̱ naŋ kɛ ni nyuɔ̱ɔ̱rɛ kɛɛl, ji̱n cu ŋak guic ɛlɔ̱ŋ ŋak. Canɛ nɛmɛ la̱t. Ɛ mi gɔaa kä kɔn. Ɛn a ram kɛl mi ca kuany. Ɛn yɔ ci ɛn elder. But ɛn elder kä yiey kä, ci ɛn elder kä physical look. I'm not elder. But lɛ nyin elder ɛn kä diaal lät. Ɛn ca kuany ɛn ɣöö ca lat ɛn ɣöö yom dhiŋ bɛ li̱th thi̱n cieŋ ɔmɛ gat mi tɔɔdɛ ci elder, elder lɔcdɛ thɔŋ mi. Jɛn ca kuany. Kɛ ɣöö bɛ nɛɛkɛ nööŋ kɛ ɣöö yom dhiŋ. Cäŋ jɛn ni kapɛ ni ko̱r in tämɛ dee nɛɛk ŋuan. Mashallah, alhamdulillah. Gat mi blessing. Ala ɣän ca la lär ca kulɛ jiök ɣöö bi rän ci rɔɔdɛ bi luäŋ run kɛ ɣöö bä lät. But bä my deputy bä yɛ jak kɛ ɣöö bɛ gua̱a̱dä bɛ jɛ wä represent. But kɛ ɣöö ca kulɛ cɔl thi̱n in duŋ elder ni ti ti̱ni. But ɛn go̱rɛ support dundin. Kɛ bä yio̱w kä bä kulɛ wä thok kɛ kɛn na la dual kɛn kɛ yom diŋ ala puɔ̱nydɛ. Kä ŋu ɛ ɣöö guɛc kɛ jɛ jalɛ kɛɛl kɛ yɛ. Ala ɣöö run ba cɔl kä thilɛ thi̱n. But bi tekɛ nɛy ti bi rɔ̱diɛn jiɛc ti bi kuäärä kiɛ my deputy kä ɣa̱c ɣöö bi kɛn wä support bikɛ wä cuɔ̱ŋ kɛ kui̱dä. Kuac lɛ thiec yɛn ciɛ ma̱a̱ri kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r emergency. Kä yom diŋ tëë kɛ team. Yɛ team dä. $20 cakɛ ji̱ mɔ. Thiec ji̱ kɛ ɣöö nɛy ti kiɛ Nuer elders. Canɛ kɛ support ci ɣöö ci kɛn mi ci kɛn ɛ invited ci ɛn kärɔadä mäni yɛn. Cɔl kɛn ɛ kɛ jiök kɛn ɛ ɣöö nɛnɛ ji̱n ti kɛ nɛy ti ŋuan ti nhɔk ji̱ kiɛ nyiee muɔɔr kiɛ gaan muɔɔr. Bikɛ kulɛ wä la lär. Ɣän mi ca ku thiɛk ca ku cɔl i̱ ɣän elder. Ma dee ɣän kulɛ pal pɛn i̱di. Ɣän ba kɛ ɣöö bä yɛ ben jiök ɣöö ɣän cien bi cop bat kɔn wa liŋ ɣöö canɛ ben. Canɛ ma ŋɔ̱ŋ dhɔran canɛ jɛ support. I know cä yɛ cuel. But bä wuni. Ɣän bä wä community jan wa jiök ŋuɔ̱n yio̱w i̱ gat yio̱w lo̱w ba ka̱mä kɛn nyit i̱. Na my community. Thilɛ mi dee la̱t thi̱n. A bi läth pɛn kiɛ bä wiee kärɔadä mi bumɛ la jiɛk rɔ nɛy ti wiee nɛy kɛ. La puɔc kɛ merä ba jiɛ yom diɛŋ jɛ nɛy ɛ thuɔ̱k a latdä ni ku biɛt bä cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ma di̱n cia lät a gɔaa. Ɛ tämɛ ca kɔ invited yɛn nɛy ti te kä lany dä guamɛ guic kɛn yiɛ tämɛ. Ëë, nyi wi̱c gua̱a̱. Nya com car ca wac kä ciɛ. How are you, sweetheart? I miss you. I miss you. Jɛn 2 week ago ɛ jek ɛ kɔn. Na ciɛ bä luny kä ji̱ kä duɔ̱r cɛ bɛc. Ɛn ta̱a̱ nya com ca la lär. Ca jiök ɣöö yɛn Nuer elders. Fundraising a ba lɛl runä. Ɛ go̱r kä thi̱n. Ala ɣöö fundraising ɛ i̱ ji̱ Kenya kɛn tekɛ fundraising. Kä go̱r kɛn ni gaat ji̱ Kenya kärɔɔdiɛn. So ɣän a ram kɛl mi ruec kä IO kä jɛn ɣän gat ji̱ Kenya. My deputy Ɛ gat Ji̱käny ɛ la kuäär, kuäär Ji̱käny ni Lɛw Lual Dɛŋ. Ɛ kuäär kä Ji̱käny community, but ɛ deputy dä kä IO. Kɛ nhɔk Kuɔth kɛ jɛ kɛ ciö Nuäri ɛn bä jɛ jak. Kɛ ɣöö gɔaa ɣöö bi jal kɛ wallet mi pul. Ko Nyabiɛl cɛ bishop. Ala ɣöö meeting cikɛ te thi̱n kɛ 3 week, 4 week, every week bi na te thi̱n. But ciɛ rɔɔdɛ luɔ̱ŋ. But la nhɔk jɛ bä te thi̱n ba ben, ba ben la dee ci nɛmɛ tɛnɛ, ci nɛmɛ tɛnɛ. Ala ɣöö ɣän, ɛ kɛn te la carɛ ni wän ɛn ɣöö cieŋ mɛ dee kul dak te ni kɔmɔ. Nuɔr elders kani. Kä cieŋ wec mi dekɛ. Lɛ nɛy ti dil ɛ kɛn i̱ step up. Cieŋ ɛ jɛn ciek kɛnɛ cɔwdɛ. Mi ciaŋ cɛ bac. Ba wä ba gua̱ndi̱t wä cɔl ba muɔɔr kɛnɛ gua̱ndi̱t kɛ ŋu ba wä bia lat ɛ jɛ. Ban mi wä kɛ wä ben lɛ ciaŋ la tëë kɛ ŋuɔ̱n gua̱a̱th. Kodi kɛ wä kɛn cikɛ experience kɛ life. But we just started. Ciɛ jɛn. Kɛnɛ itɔ bikɛ mal bä nööŋ rɛy cieŋ. Kɛnɛ itɔ, I've been looking for where they are. Why wec däkɛ? Ciɛ nan däkɛ thilɛ unity. Ram a wä cien ŋak go̱r ɛn cien ŋak go̱r cien Ki̱t Gua̱a̱ŋ go̱r cien nɛ gat wec duel go̱r cien nɛ gat wec duel kɛn ji̱ Ki̱t Gua̱a̱ŋ. Cien nɛ duel tut go̱r cien ŋak, but kɛnɛ iti kɛnɛ iti nɔŋ dee kɔn nööŋ kɛɛl ɛn walɛ ci min ci kɛn a kulɛ car. Masha Allah, alhamdulillah. Ɛn bä ruac kɛ thok jalamnɛ. Ɛ jɛn ruac in dee kɛn ɛ lat ni wän ni jɛn mi ci kɛn ɛ tok cieŋ ɛ dan ni pay wec pay na nyieny kɛ 2013. Riɛk ɛmɛ dee te control. Ci nɛy tin ci li̱w ɛn tämɛ ci kɛn dee te li̱th. But a wa cieŋ, a wa ti ruacɛ kɛ cieŋdɛ ci jɛn a wa ti mi̱eth ti ruac ti dhɔr a ruacdɛ. Mi cɛ ben wä lɔc elders kɔn a walɛ ni ɣöö ciëndan ja däŋni kä däk ɛ gaat tin te gu̱ni ti gööl. Gaat kɔn a kä nööŋ kɛ kɛl no matter what. Ti kä movement ni mith. Gua wä ber cieŋ. Bi cieŋ bän gaŋ. Ɛn thil mi la ŋɔl la nhɔkä. Mi lokä duɔl a ria̱k jɛ. Banɛ mɛ tëë mi nhɔkä thi̱n. Tëë mi nhɔkä thi̱n kɔ kɔn bä kɔ nööŋ kɛɛl kɔn diaal mɛ ram mi lokä. Ram mi a lokä ni. Bakɛ ben nyur wi̱i̱ table kɔ thɛ ram bi ba palɛ. Mi cakɛ dueer, cakɛ dueer. Cɛ mi ni ɔ ji̱n bi movement du päl. Ba tëëkɛ cär bi ben luɔc jɔk. Ti bi min lätdi ni wen. Min lätdi community kiɛ min näki na. Bɛ tekɛ change. Kɛ ɣöö bi cieŋ bi jɛ ben car. A wa ruac. Ca thɛlɛ kɛl mi bi naŋ rɛydɛ. Ɛ cäŋ lo̱k gua̱ndɛ. Irun ɛ fundraising. Kɛ kui̱ gan kɔn. Kɛ min guic kɔn ɛ ɣɔn ɛ nɛ cieŋ banɛ jɛ luɔc thi̱n i̱di. Kiɛ gaat ci rɔ däk kä piny ti. Bikɛ luny kɛɛl i̱di. Ciɛ ma ruac mɔ ruac mi gɔaa dee duundun ɛ pal kɛ kui̱dɛ. Ruac ɛn thuɔ̱k. Kɔn nɛy ti lɛl jɛ kɛ nɛy ti wun ti di̱t. Ciɛ mɛ ti wut ɛ cɔal i̱ Pɔk. Pɔk, Pɔk Puɔt, baba. Sorry, ɣän ya cɔl ni ko̱ go̱o̱r bi kɛn ŋa̱c ɛ ɣöö ŋa̱ ruacɛ kɛ kui̱dɛ mɔ. Gua̱n di̱t ɛmɛ. Ɛ elder mi ci jal ɛlɔ̱ŋ kɔɔra. Rɛy rik mi ci na jek. Ti nɛy kɛɛl kɛ jɛ. Ɛn ni gua̱c ci nɛy create tëë mi tuɔɔk bakɛ wä thi̱n kɛ jɛ kɛɛl ɛ gua̱nda la palä kɛ nɛy bi nɛy jiök gaat kä wiaa het. Ɛ kɛn elder ti dee wec nyuɔr. Ruac ɛmɛ jɛ bä raar kä Melbourne. Ɛn ɣöö gaat diaal ni ci rɔɔdiɛn tɔ̱w kä rokuni. Ci rɔɔdiɛn gak jɔɔk window ni. Ɛ kɛ bä ni raar, ɛ kɛ bä ni raar bi kɛn ɛ bä lat min nak kɛ wec ɛŋu. Kä min thop kɛn ɛ cieŋ kɛ jɛ lɛ ŋu. Kä kɛn bikɛ wä ɛ nap ni mi ci ku thop i̱ yɔn cieŋ. Kɔn duɔl a tëëk ɛ guut. Ci diɛn ni diaal ruac kä Melbourne, Australia, kä Victoria. Cikɛ ruac ɛn ɣöö min däk dhɔra. Ani ɣöö ci gaat kɛ jäl kɛɛl. Ruac mi gɔaa. Duŋ thiak kɔn di kɔ a lawa. Ruac mi gɔaa lɔŋ. Yɛn diɛn ni Melbourne. Ɛ ruac mi gɔaa. Ni ja̱a̱ny diɛn kɔdä, how are you, sweetheart? Kɔ ruac mɛ mi wacɛ wä la lät. A bɛ kɔn bin kɔn i̱ ti te ruli dɔɔr ti, te dɔɔr ti. Bä rɔɔdɛ lɔth ɛmɛ wec. Ko̱o̱r mi ca mat kä buɔ̱ny bi ram ri diɛn mi nyɔk ben inɛ mɛ ci jɛn gua̱di ba jiɔ ruac jɛ ci nɛ lat di jɛ nɛ jɛ nɛnɛ. Bɛ dholi Bɛ kɛ jak no̱o̱ŋ gua̱a̱ kɛl. Ala ɣöö ca lar ɛn tämɛ ti̱i̱ni wala ti̱i̱ni ɛ. Kuan ben nyuur wi̱i̱ tɛy bolä. Ruac ɛn thuɔ̱k. Kä Nuer elders. Min tuɔɔk ɛn tämɛ kä Melbourne. Ɛ breaking news. Ɣöö thil ɣän Makar Kon dee yɛn yu ŋa̱c yɛn news mi thuɔ̱k. Ɣän kualɛ ben kɛ ɣöö bä yɛ ben jiök ɣöö cuɛ pär wee ji̱ run in cäŋ ɛmɔ. Ɛ cäŋ mi gua̱a̱k kä kɔn kä ɣöö banɛ mat. Mi ji̱ ram mi nhɔk jɛ ɣöö dhɔn Nuäärä. Raa jäl kɛ. Ɛ cäŋ mi gua̱a̱k kä kɔn cuɛ mi̱th. Bi ruacni dieen ni Nuääri bikɛ wä liŋ. But kɛn ci kɛn go̱r ɣɔn nɛnɛ bi kɛn, bikɛ rɔɔdiɛn yɔc. Duundɛ ɣöö ɣän mi ya meeting attend dee kual dee yɔc inɛ yɛn cuɔt ni jɛ kä rɔɔdhɛ dee ŋɔaŋ bä raan yɔc bä raan video. A jɛn cia ka̱ndiɛn kä ruac mi gɔaa mi nhɔakä ci mi dee lat kɛ piny. Ala ɣöö run tin diaal in go̱o̱ri bi ŋa̱c. Ɛ kɛn ba wä lat run. Ku ben ku wä liɛŋ kɛ ji̱thu kɛ ɣän te ti cien bi cop kɛ lat. Ɛn ba bi luɔm ni yiëë tëë meeting ya wen ni kä Nuääri, Nuäär elders Nuääri kä East Ji̱kɛny. Ala gat Ji̱kɛny kärɔɔdiɛn. Mi ji̱n gat Ji̱kɛny, you highly welcome. Ala ɣöö wiaa man mi ci tuɔɔk. Mɛ nyuur kɛ jal cäŋ danɔ. Banɛ jɛ wä rialikä. Mi ci kɔn dhal. Banɛ jɛ wä liŋ liŋ kɛ gat itin dit. La ruac nhɔakä yɛ lɔŋ jakä ja wä bä giäk. Kɛ riet cikɛ gak thokdä kualɛ go̱r wä bäkɛ moc kam. Ruac jɛn thuɔ̱k. Ala wä puɔ̱nydä kui̱dä kui̱c ɛmɛ. Ca jiök ɣöö bä ben kɛn ca cɔl yɛn elder. But ɛn go̱rä ben elder run. Mɛ jɛn ni cop ɛ Monday ɔ. Bi bä rɔ lɛl la yom diɛŋ wän. Go̱rä guamɛ ba represent kɛn cɛn bä represent kärɔadä. Go̱rä yɛn group kiɛ yɛn my friend kiɛ mänikä ti la cuŋ kɛɛl kɛ kɛɛl ni ciaŋ. Mi wac wä yɔ̱t puɔn yɔ. Bi cu ŋa̱c ɣöö jɛ ruac cä latdɔ. Mi wac yɔ̱t puɔn bi ŋa̱c ɛn ɣöö ɛ ji̱ ram kɛl mi te kä top of my friend. Mi ci bi pak. Rɛy kä ma lat kä ma. Kɛ ɣän kuany kɛ kɛ ŋa̱c jɛ jal kɛɛl kɛ yɛ. It's not me alone. Kuany kɛ kɛ jäl kɔn kɛɛl. Ca kɔn diaal invited. Whether ci ji̱n gat Ji̱kɛny bä ji̱ yɔt kä kɛ ji̱n my friend kɛ kui̱c mɛnɛ ji̱n gat Ji̱kɛny in my heart. Hallelujah. Thank you, Right Road. How are you? Ɛn bä tatu kɛ duŋ rɔla, ɛn bä tatu kɛ duŋ nathɛr liɛŋ jɛ gɔŋ. Ɛn bä tatu kɛ duŋ rɔla liɛŋ jɛ gɔŋ. Nyin bä mɛ ca dee yar. Tëëkɛ Juba. Hallelujah. Hey. How are you, David? Sarah, how are you? Sarah Dedor. How are you, sweetheart? I see your picture like that all the time. Picture ma ca ŋic ɛlɔŋ. La ŋa̱c ɛ gua̱n ɛ cu mɛn gɛr. Kɛ cäŋ wi̱i̱ bi gɛr ɛ yɛn ɛ bi ŋic. Ɛ jɛn ɛmɔ. Ɛ jɛn ɛ tuɔɔk run. Ɛ la meeting ɛ thaa diɔ̱k. No, fundraising ɛ thaa diɔ̱k. Wär päk yio̱o̱k, wär päk yio̱o̱k bikɛ nuŋ. Ɛ jɛn mal mɛ ci bi ben ɔ. Ɛ la mal cän bi nööŋ ɛ la ɛn. Kɛ IO. Ca bi nööŋ ji̱ Kiit Gua̱a̱ŋ. Ca bi nööŋ däk, däk nan rɔ. Kɛ ɣän dee ran Kiit Gua̱a̱ŋ lɛl. Cäŋ lat ɛn mi gɔaa ba nyiir. Bikɛ wee bä cɛ lät ɛn mɔ. Ɛ Nuäär elders nɔw cɛ lät. Ɛ ruac ɛmɔ. Ji̱ raan kueny ŋu, ji̱ raan kueny canɛ ben nyuur. Tëë gua̱a̱p wuthin. I think thilɛ gua̱a̱p wuthin. Ɛn cɛ ruac ɛlɔ̱ŋ. But mi la very important. Ɛ wä my friend. Ɛn ca kuany run ɛ la wä ɛn elder. Ɛn yom diɛn kualɛ puc ɛn bä ŋuak da yor ni bi̱i̱n dɛ ma din. Bi nyuur la elder. Gua̱a̱ la däŋ ko ɛn cien bi cop thin. But bä nyin kɔn tin ca kɔn cɔl kɛ bä kɛ thöl. My deputy bä wä. Kä gɔaa wä a wä. A ci kɔn ɛ la̱r mi gɔaa. Ɛn bä duɔl kɛ yɛ yɔ gɛ kɛ kui̱c ɛmɛ. Who is talking, Nan? I'm on live. La ɣän mi ca ku kuany la ɣän elder ɣän yom diɛŋ bä wä kä mi̱r bä rɔɔdä diɛl mɔ ɣän kanɛ ni cop ɛ guamɔ. But mi ca la nɔnɔ ɛ diɛn ni Nuer elders kiɛ ji̱ keny kiɛ is ji̱ keny. Ci kɛn lar ɣän elder ɣän a kua lɛl kɛ cäŋ kɛl run bä loc kä lɛt kä kiɛ jana. But ɣän biɛn elder kɛ kui̱dun kɛ ɣöö mi kɛn yɛn ɛ support cɛn bi luäŋ kɛ lätni bi elder ti kɔ̱kiɛn bi kɛn wä nyan, you know. Ɛn irun fundraising dan ji̱ ram ɛ kɛn ɛ liŋ ɛ luak gua̱ndan ni wakɔw kuɔn. Ɛ jɛn ɛ la wä kɛ East Ji̱keny opposition group. Ɛ la Nuɛri tin dit. Go̱r kɛn wä gaat kɔn diaal tin te kɛ movement ni ti go̱o̱l ku ŋak ŋak support. You are welcome on that day. Thilɛ wä cien nhɔk kiɛ cien go̱r. Ala gaat Ji̱keny kärɔ. But ɛn yɔ wä wä tɛth piny kɛ telephone dä. Mi kuay wi̱i̱ a jiök ɛ ji̱ raan Ji̱keny kɛ telephone dä. Cuɛ lo̱k kɛ ɣöö mɛ nhak ji̱ mɔ mɛ ɣöö ji̱ raan dä. Kɛ ɣöö mi wa wä näk. Ŋa̱c jɛ bi lo̱k wi̱i̱. Kɛn ŋa̱c jɛ cäŋ ci gat Ji̱keny ɛn dee ram mɔni mi ca näk dee thunduk dä kap. Cäŋ ci ji̱ raan Ji̱keny. But kɛn mɛnhikä cäŋ ci ji̱ raan Ji̱keny ɛ ji̱ raan dhuaar mä dɔ̱diɛn. Mi wac wä yɔ̱t kä ŋäcni kä ti kä top list kä my friend. Ɛ ji̱n more than Ji̱keny. Hallelujah. Weri amen. Ɛ jɛn mɔ bä cop kä yɛ tämɛ soon. Goro. Thank you, thank you, Nia. Ɛ jɛn mɔ jɛn in tuɔɔk ni jɛn. Where is the other 6,000 people? Where they coming from? What is that they star? Neri to ke star talk ni ŋukä. They star. What is they doing? Ŋa̱c ni nɛy ti ti te 68 ti ba tek nɛy ti kä kɔn a guam mɔ kɛ nɛy ti ci rɔ tɔw ti ci guic direct or what? Ca ji̱ welcome ji̱n gat Ji̱keny cu rɔ du tɔw. Ci ji̱ welcome mi ci comment bi ŋa̱c ni wä bä ji̱ wä jiɛk ɣaay. Mary, cɛ yɛ nɛrɛ. Mary Simon, how are you, sweetheart? Thok, cɛ ji̱ ner. Mary Nyador, cɛ ji̱ ner nya juak. How are you? Ɛ jɛn ɛmɔ. Bɛ bi ruacdä bɛ pek guamɔni. Dee cum dee wä kä. Kä ciɛ man ni dan diaal thɔŋ mi dee wic duɔr ko̱r cɛ lɔc naath wic. Cɛ lɔc naath wic ɛlɔ̱ŋ. We try it ɛlɔ̱ŋ kɛ dup ti ŋuan. Ti dee kɔn go̱r duɔr dee kɔn cieŋ gaŋ kiɛ dee kɔn gaat kɔn gaŋ. But it's still hard. Kä hard ɛ lɛ ŋu ɛ ɣöö kɔn ca kɔn gaat ti dieth ciek kɛl kɛ kiɛ dieth wut kɛl kɛ. Ala buɔ̱mdiɛn. Ala ba kɛl kɛ kɛn. Bä kɛ rɛy pua̱ny ɛmɔ. Mi wä kɛ kɔn gaat kɔn. I̱ kɛn bi kulɛ ben nyieny kɛ kɔn tɔ. It's hard ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ji̱n mi nyieny kɛ ram ŋäc cärku, kä ŋäc lätku, kä ŋäc ciandu. It's hard. Kua päl ɣöö gaat Nuääri tin te kui̱c ɛmi. Ciɛ ma lɔcdan cɛ lɛ, län lɔcdä cɛ thuɔ̱k. Kɔ la jiɛn na to this, to this. Ca riɛk mi diet kä kɔn. A thilɛ ci raan duunda a thop kɛ cɛ bɛc puɔ̱nydɛ. Kɛ munä is everything kä raan. Cärɛ kɛ duelu. Mi ca thop ɛ ci raan ɛ naŋ kɛ buɔ̱mdɛ. It's hard. Ɣöö dee yɛ ŋual jek back. In the future, cäŋ ci tɛmɛ ruac kɔnɛ. Kɛ guam ya beni bɛ wä bɛc kɛ gaat kɔn kɛ wä nɛnɛ bi kɛn mun ɛmɔ bi kɛn ɛ claim back kä ci kɔn ɛ thɔl kɔn ɛ ti la dieth. Especially kɔn nɛy ti la nɛy ti tɛmɛ ni kɔkɔ ti wä jɔk. Kɛ kɔn nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Ɛ tɛmɛ kä 2013 a bän right now. Kɛ 2000 something kɛ run ti bi ben tɔ. Gaat ɛ ca dap kɛ 2000 and 2012 ki 2013. Kɛn gaat ɛ tɔ̱ te cikɛ dak. Ko ca gua̱nikiɛn, ci nɛy ti ŋuan li̱w kɛ 2013. A bä kä 14, a bä kä 15. Nɛy tɔ̱ kɛ ti dee dap ki dee kɛn community dee bikä. But ko ci lia̱a̱ kɛ mam ko ca kɛ näk. Cɛ generation mɔ cɛ jɛ jak ko bɛ kuɛɛr. A bä kä kɛn run dhieec tëë ti kɔn ko̱r ɛn tɛ, I think the 15 years from the war. Run dhieec tëë ti kɔn ko̱r kɛ kɛ. Wuni tëë tëk. Ti kɛn rɛy dɔaar ci mëë cikɛ rɔɔdiɛn wä la̱th kä IO. Ci kɛn te kɛɛl kɛ mɛn. Ci nɛy tin ci rɔ wä la̱th kä Kitgwang. Ci kɛn te kɛɛl kɛ mɛn. Ci nɛy tin ci rɔɔdiɛn wä la̱th kä Duetut. Ci kɛn te kɛɛl kɛ mɛn. Ti kɛ rɛy dɔaar. Ci mɛn cikɛ pak ci kɛn dap. Ɛn guamɔ cɛ generation cɛ jɛ jakä ɣɔn ɛnɛ. Kɛ run ti bey tɔ. Bi banɛ kuɛɛr. Dee ka gat itiani ca dap puɔ from 2013, 16, 17. Kɔ kuc 18 dɔ̱ŋ ci ram mi ti kɛ dee lɛp. Wuni ti ŋuan ca kɛ gak dɔɔr kä Congo. Thilɛ gat ti ci kɛn kɛ dap. Kä ti ci tɔ̱tɔ̱ lɛ kɛn culture, lɛ kɛn a jak di, bi kɛn jak, bi kɛn reduce. Ala ɣöö bɛ kuɛɛr. Mi thɔl kɔn ɛ ko̱r ɛmɛ. Thilɛ gaat kɔn ti ji̱ bi, ti bi bɛ luäŋ. Ko ci dapdan kuɛɛŋ guamɔ. Ci generation cɛ kuɛɛŋ. Ɛ tɛ nɛy tin dee ku kɔɔran lɛ guɔ̱r ɛ tämɛ ɛ kɛn kualɛ näk ni kɛ ti. Kɛn dhol ti tiani tin dɔ̱ŋ dee ku la ri̱c ni kɔ, ri̱c ni kɔ diɛw jɛ ca kɛ näk kɛn diaal kɛn gaat tin di̱t. But gan mi tekɛ run 10 kɛ 2013. Ɛ tɛ cɛ tekɛ 20, 25. 25, cɛ wä rɛy ko̱r ɛ nyɔk, ca wä nyɔk ɛ näk. So ɛn generation dan ɛmɛ cɛ riar. Kä the next generation ɛ la gaat kɔn. Thilɛ nɛy ti ŋuan ni ca dap thi̱n at that time. Kɛ 2013 ɛ wä kä 18. Because wuni diaal ca kɛ lock down. Ca kɛ lock kä kumɛ, cieŋ kɛn ni thar wec. Ca ti̱ti̱ naŋ kä Congo. Thilɛ ram mi dap in that time. Unless ti ran kä Ethiopia. Kɛ thilɛ war mi ci tuɔɔk kä Ethiopia. Kä generation Ethiopia ci jɛn ɛ dee wä ja̱a̱n ku ja̱a̱ŋ lɛ wä mi dap kɛn ko dhɔriɛn kä gɔ̱r kɛn. Kɛ ti ci tɔ̱tɔ̱ kɛn ti la kua calculate. Ran a guic ɛ wä dam nyɛ ŋa̱t is not bothering me. I̱ thilɛ luɔt kä ji̱, but ɛ luɔt kä ji̱ ko̱ŋ gat bɛ dap bikɛ wä ja̱l kɛɛl run kɛnɛ gatdu. Ɛ kɛn bi wi̱i̱ a community. Ɛn nɔmɔ ɛ mi ca dee pa̱r ruëëc. Ɛ ɣöö nɛnɛ di kui̱ ni ɣöö gatdu jɛn bia gat ɔ i̱ gat ŋak i̱ cɛ dia gat i̱ kiɛ ci ŋak dee dap. Ɛ ɣöö ca ŋak pa̱r ni cɛ cɛ dap kɛ mɛ ŋɔ̱ɔ̱ŋ jɛ mɔ. Bɛ community bɛ wä affect yɔ. Ciɛ mɛ community dan cɛ affect ɛlɔ̱ŋ. Kɛ jɛn ta̱a̱ mi ti kɔn rɛy ko̱rɛ. Ci wuni pak cikɛ rɔ̱diɛn jek kɛ män, ci män pak bä cikɛ dap. Kä ca nɛy ti ŋuan näk. Min tuɔɔk dhɔran. Ɛ jɛn solution min ca lat ɛ ji̱ Melbourne. A wä bä ni kä America, a wä ni kä Europe. Yɛn Nuäär elders, lɛn ɛ wec lɛ ka̱n. Nyuɔrɛ, bia gaat tin ci rɔ̱diɛn däkä piny, bia kɛ nööŋ kɛɛl. Kɛ ɣöö bia kɛ li̱i̱t kɛ ɣöö nɛnɛ bikɛ gaat ɛ tɔ̱, kiɛ kuay ti tɔt ɛ ci duɔth tɔ̱, kiɛ mun bi kɛn ɛ lɛ gaŋ. Kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ ca jek jɛ mɔ. Kɛ mi lo̱k jɛ kɛ kuäär ni wäni ŋak i̱ ɛ kuäär. Ɛ tämɛ ci ka kɛ Nuäär elders. Is the solution. Kä kɔn. Kɛ duɔ̱ɔ̱p mi cɛ tiɛth puc la tɛn di kɛ gua̱a̱m mi bi raan wä ca̱r kɛ wär wä. What can I do in this situation? Marasa Abraham, how are you, sweetheart? I miss you. I miss you. Ɛn inɛ. Ala wä min ca min lɛl kɛ mɛ guamɛ. Cɛ kuäär cɛ affect. Mi ji̱n kuäär Nuäärä, ji̱n kuäär thɔŋi, ji̱n kuäär thɔŋi, kä ji̱n gat Nuäärä. Bia kɛl, yɛn ram a lo̱k mɔ. Kɛ movement kun banɛ ben nyuur, what can we buy to do this? Ɛn gɔaa kɛ kɔn. Thilɛ kuäär ram mi naŋ kɛ ni jɛ, but kɛ di̱en kɔn. Raan mi cɛ di̱t cɛ gua̱n a thop la gaat nyuurä. Bɛ kɛ jiɔ cia rual ɛlɔ̱ŋ, sit down. Bi na nyuur. Ɛ jɛ lɛ di̱en ni jɛ a lätdɔ. Ɛ uncle, cɛ jɛ ner, uncle Gua̱n Nyuɔn. Cɛ jɛ ner. A ɣän ni tomorrow, ɛ meeting, ɛ fundraising kä kɔn. Go̱r kɛ kɔn ɛ di̱en ni kɔn. Tin diaal tin ba kulɛ wä lat. Gua wä bi wä liɛŋ ala ji̱n tin ca lat tin ci wä lɔcdɛ tin ci kɔn bin kɔn ca kɔn bin. Ca kɔn bin mi lo̱k duɔ̱ɔ̱r ca wëë lɔcdɛ la moc rɔ dit ti kɔ̱kiɛn di kɛtdä. But ca kɔn bin kɔn ca guic ni ɣöö ti diaal ca kɛ la̱t kä thil mi lo̱k rɔɔdɛ. So mi ɛn nɛn leader di yom ti nyi ran ayo kuäär ayo tin di tin. No, but ɛn ni mɛ ɛn kuäär ayo, I'm still running around kɛn thilɛ ram mi lo̱k. Any movement. Lo̱k ni ɣöö ba duŋdä ben yar. Mi wä ran ɣä nööŋ kɛ debate bakɛ debate ni math. But ci ɣä nɛnɛ ŋak ɛ ŋa̱t la mac ni na la go̱o̱n ni ŋak mɔ a wa ɛ ri̱t ɛ bɛ ben. Bɛ ben. This is what I want. Ɛ ka̱n mɛn tekɛ ɣöö nɛnɛ bä ŋak ku dap bi kiɛ bä wä kuëth kɛ ji̱ guruɔp mɛ kiɛ ji̱ guruɔp mɛ. Ɛ jɛn a la wa yom diŋ duɔ̱r. Ca ŋäc ran a ɣöö ca ŋäc ɣöö tëë di duɔ̱r tëë no̱ŋ mɛ ram mi guɛc kɛ ram mɛ ci kɛn dee ruac, they still talking. But ɛ jɛn ɣöö cia rɔ̱dun bi lo̱k ɛ yɛn gaat Nuɛri, but ɛ lany dee ca kɔrɔth. Ba wä jiök in ay ɣöö i̱ tënɛ. Ɛ jɛn ɛn bä tet kä ɣer thi̱n. But mi wä kɔ la ni nyin cieŋdan kä ji̱ Nuɛr a Nuɛr. Thilɛ problem kɛ ji̱. But cu ni go̱r bi secret ni kä naŋ. Kɛ my leadership kiɛ bi kɔn communicate la wä bi ŋa̱c ɛlɔ̱ŋ kiɛ bet min la gɔn wä bä secret ran ba ŋäc. But I don't want anybody to know my secret. Kä jɛn ko̱r ay ɣöö. Anyway, we mess up. We mess up and I want everybody to come back. Canɛ wä kä meeting gua̱n kɔn kä East Jikäny opposition fundraising tomorrow. Wä liŋni ɛ la ji̱n. Ya, ɣän go̱o̱r ɣöö bi yɛn ɛ support guɔ̱ɔ̱r kä mi cia ku guic ɛ cäŋ ni ram mi lɛl. Uncle Gɔɔk ruac. Ɛ kɔŋ ma kuac dee jiök. Hello. Walɛ. Malɛ, mal mi di̱i̱t, malɛ. Gua̱ndit. Walɛ. Long time. Alɛ mi jiäk. Long time. Gɔw yɛn. Kɔn ɛ thin a. Hey, kɔn ɛ ni gɔaa. Okay. Ɛ cɛ gɔaa. Gɔaa i̱ jɔk. Gɔaa, gɔaa. Gɔaa lɔŋ, rɔm gɔaa, ta̱a̱ liŋ ni wen. Ji̱n ti kɛ fundraising run. Ley mi dit. Muc ɛ te mɛ gat kui̱ ruac. Ɛ kɛn ɛ der kɔ gat kui̱ ruac dit. A wa cia bi nɛl kɛ ŋa̱t dit bi kɔ bi kɔn kɛ meeting run. Yɛn nu yɛn gal der. Kɔkiɛn ɛ ŋuaŋ di. Kua kä dee kul kɛn ŋuaŋ di kä ti kä Facebook dee mi lo̱k i̱ cey block. Ma kɛn yɛn. Ma liɛŋä yɛ kä ji̱ di. Ɛ ba ciɛ dee kui̱ lo̱k ni ɣöö lat di thuɔ̱k kä mɛ jɛn dundun yɛn bi̱en mɔ. Mi ya mat yɛn diaal. Kä dee kulɛ ŋa̱c di kä liɛŋä yɛ kä ji̱ te di yɛ dee ciɛ lat ɛ kuäär yɛ kɛrɛ ɣä lalä. Ëë gat kui̱ ruan mi a lel nɛy ni kä Facebook cɛ gɔaa. Kɔn te bi ja̱ lar ɣöö kɛn kɔn a mat. Dee kulɛ kɛn di kulɛ kui̱ di mɛ di̱t mɔ kä puɔk ni kä yɛ. Liɛŋä yɛ kä ji̱. Aki rän ciɛ ɛn diɛ dɔ̱ŋ ɛ raan Facebook. I think ɣöö kɛn ɛn kɛn wä ni jɛn wecdun kä Perth. I think ɛ ji̱ Melbourne gua̱a̱mɛ. But go̱o̱r ni kɔn diaal. Thiec wäl gat luaŋ ni kɛn elder Melbourne. Cɛ rɔ gak raar gua̱ndit. I think ba ji̱ yɔt ikä kɛn. Ɛ kɛn yɛn diɛn ni bi tekɛ lany. Hey, my good brother, Nyaŋ Lual Cany. Te diɛn dhol ciɛ wa luak, what's up? Ala wä jiäkni jɛ gua̱ndit ci lɛl gat kui̱ ruac. Ala ɣän bä no̱o̱ŋ, ala ɣän cɛn go̱r bä nɛy ti kɔ̱kiɛn no̱o̱ŋ gat kui̱ ruac no̱o̱ŋ jɛ ko̱ ɛ diet. So kä cɛ request cɛ jɛ jakä nɛn. So cɛn jɛ bi no̱o̱ŋ yɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn because cɛn go̱r ba discuss because elder bi kɛn wä discuss run kä Facebook. Ba ben go̱r kɛn wä ba bä lar yɛ wä. Tëk mi lɛ rɔɔdɛ run fundraising. Kä gaat Ji̱käny. But ɛn ŋäc yɛn ɛn ci ɛn Ji̱käny. Ɛn Luaak, ɛn Bentiu, ɛn Pangak, ɛn Ji̱käny, ɛn everything, you know. Kualɛ ben ɛn kä my friend. Kɛ bɛ ben jɔ̱ɔ̱n ca cɔl ɛn elders. La ti na 3, 4 week, 4 week ti na kɛ meeting ni. Ca lɛl muk kɛ Saturday, Saturday, Saturday. Thilɛ luɔ̱ŋ kɛ jɛn tuɔk rɛy dhuaran guami. Gua wur nyuur ni thin run bi wä del guec. Ala ŋäc jɛ wä mi ken yɛ moc kɛ yut ɛ, I'll call you my friend. Nyanda Gatwec Awa yu nyiman yum diŋ in dit. Gin wä dee ni kä Europe. Nyi Cuɔl Pal. I think this one is Lydia Gach. Somebody picture. Nyi Cuɔl Pal that. How are you, beautiful? Girl name. Oh, sorry. I read the wrong, different message from the group. Te group mi ci ben kä duŋda. Nyaboth Nyacuɛk, how are you, sweetheart? Gatwec Gach Nyɔt. Gatwec, how are you, good brother? Long time indeed. Nyanel Geu. Hey, how are you, my little sister from Canada? Gua ciɛ marɛ jɛn mɔ ci tuɔgɔ. Telephone ba gek, yɔm mi kan i̱ luäŋ i̱ jek. Ŋäcni jɛ bi ji̱ cop bä run. I will call you. Kä cuɛ cien yɔt kä la ji̱n gat ji̱ keny because of our friendship. Kɛ emergency, we need to help ji̱ keny kid. Go̱r kɔn ɔ dee kɔn gat ji̱ keny dee kɔn kɛ luak. Kɔn ti nɛ kɔn ji̱ ay wee guamɛ ti nɛ kä wee riɛk di̱i̱t ci gat lɔ kä ji̱ kɔn ci nɛ wee dot thin. La kɔn canɛ cuc gua, canɛ cuc. Kɔn bä tëëkɛ group mi ci nɛ lɛp ni mëëdan ɛ nyieny na kɛ ko̱r. La group mɔ ti nɛ thin, ŋa̱cɛ ti nɛ ti ŋuan thin is around the world kɔn gaat Nuɛri ti te thin. La nɛ yo kolak, and then bakɛ kɛ jakä gaat kɔn ti thɔŋ mi, like even Ethiopia ni guɔ ci ŋa̱t inɛ. But then cien ben busy. Ŋuan nɛ thin kɔn group cien ben busy kɛ min tuɔk rɛy lɔkä. As kɛ leadership, ka rɔɔdɛ luäŋ kɛ bi bɛ raar dee ben kä Facebook ko dee ben jiök i̱ gaat tɔ̱ kä luäk. Ba luäŋ nɛ kɛ through our leadership. Ka yo, dee jiök ɣän dee my apology dee kam yɛ wä mi ken yɛn nɛ kä Facebook. Da wä ɛn busy kɛ kui̱c ɛmɛ. Wen wä ri jäl kɛɛl group. Ŋäc yɛn ɛ la naŋ bɛl. Mi tëë nɛy ti te kɛ riɛk bɛ wä bɛ kɛ guil, tëë nɛy ti duel wal bɛ kɛ naŋ duel wal. Yeah. Kɛn tɔ̱tɔ̱ la nɛ ka lɛ tɔ. Mi tëë kuän mi go̱o̱r kɛ bä bi nɛ kɛ lɛl. Mi tëë nɛ di pay ben wec mi te diɛn nan wec diɛn. No matter kɛ thuk duel ite ti bakɛ yio̱w bakɛ kɛ kam kɛ. Especially mëë cɛ tuɔɔk kä Ethiopia. Jal tëë kɔn diaal nyuur kɛ nɛ. Bakɛ group mɔ yio̱w, bakɛ group mɔ yio̱w. You know. So ɛn mɔ jathin ci nyiman nan ni nyasi jin tuaŋ cɛ bä raar kɛ jɛ. Kɛ ɣöö jiök na ɣöö mi te tini kun luak kɛ kɔn. But then cɛ group ca jiök cɛ rɔɔdɛ bä loŋ because takɛ pen, takɛ milɛ nɛ kɛ leadership. La mi cɛ lɔŋ kɛ leadership jɛn bä kulɛ wä tekɛ pan kɛ other members la yɛn. But mi ci leadership ca ay ɣöö ca busy kä jɛ ram nyieny kɛ na ruac nɛw. Cɛ rɔɔdɛ bä loŋ kɛ ɣöö bä support bä jɛ. Ɛn dee bar ruac mɛ kɛ ɣöö group ti nyi di ti kɛ thin. So nyasi jin cɛ bä raar, dee gua wä nyasi jin mi cɛ jiök, jɛ lat ɔmɔ kɛɛl ɔ. Jɛn ram ɛ ci nɛ jiök we are, and like me, I'm busy, I can't ask anybody kɛ yio̱w kɛ nɛ kä tin la nɛ kä tin thiekä, cɛ kɛ thiec kɛ yio̱w already. But kɛ ŋuan kɔ kɔn ji̱ group gua wä mi te mi ci jek di yɛ kam nyiman ani nyasi jin kɛ lat la kɔn a lɛ ni wen. Mi cien ti thin cɛ mi ni wen ni I'm not part of it because I'm just, I run out of time. Kä thilɛ, you know, nɛy tin lɛ jiran support kɛ nɛy dɛ kɛ ti la loc thin run kä bi loc thin muɔlä. So kɛ jɛn ɛmɔ kɛn yɛn nɛn kä Facebook banɛ ben jiök lɛl nɛmɛ, lɛl nɛmɛ cakɛ lɛ nɛy through our government kiɛ kumɛ da kɔn ji̱ ayo. Ɛnɔ kɛ min tuɔɔk rɛy gat kɔ rɛy gat lɔkɔ. Dee jiök wä kua group dan kua jɛ support, wä Nuɛri jäl kɛn, group mi gua mi luäk gat, kɛ luäk ram mi cuc. Nyathi jin jathin, even other people. Jɛn kuäran ni Jacob kɛnɛ Moses, kɛ wun Nuɛr. So ka thin, mi tëëk ram mi go̱r rɔɔdɛ reach out, gɔaa wä di kɛ reach, you know. Ɛ jɛn ɛmɔ dee nyɔk mat thin ɔ, ca gɔaa mi bɛr. And I miss you for real. I really miss you. Facebook cɛ thil ti kɛ ruac ɛ dɔŋ mi tëëk ruac mi ci ran nɛn in last video. Ca la rɔ bi luny nɛn kä community. Kɛ lat ti la lat ɛn ko titi kɛn la lat ɛn wän. But I try to dee bä däk dee kɛ lat at the same time. But mi ti kɛ na kä nhɔk kɛn ni, ba ji̱ dhil jiök ci nɛy nɛmɛ go̱r nɛy ni nɛmɛ. So that why dɔ̱ŋ bi yɛn nɛn ɛlɔ̱ŋ kɛ kɛn nyin community mi cä tekɛ tam kä mi thilɛ tam, kä dɔ̱ŋ bä biɛ like that. Ɛla Facebook ca päl nearly 1 month, nearly 3 week. Kɛn a go̱r ba lɛp. Ca päl kɛ tɔ̱tɔ̱. But nɛmɛ very important kä gɔaa kɛ kɔn kɛ mi tëë mi dee kɔn do̱ŋ kɛɛl. Riɛk mɛ dee kɔn thuk kɛ jalan kɛɛl ci kɔn bi thuk la wä mi ci kɔn jäl kɛɛl. Mi ci bapani kɛnɛ mamani cikɛ nyuur kɛ wä canɛ mɛ näk cieŋ canɛ jɛ ben guic kɛɛl ɛ wä luk yɛrɔ kiɛ ŋu bia kɛɛl. Well done. Thank you. Ɛn i̱ jɛn ɛmɔ bä yɛ pɛl, ɛn i̱ banɛ lɛ nyɔk i̱ jiɛk ɛ nyɔk. Cɛ yɛ nɛr kɛ ciöt wec Nuɛri, and I love you all. Thank you.